Pamiarsa, galah ungkuran ring Bali katah kapanggih kramane saling mauyutan pantaraning semeton ngeninin indik wewidangan kawentenan pura miwah kadudukan ring panta desa. Ring sajeroning pikobet inucap nyihnayang sampun reretnyane parilaksana krama Bali rauhe mangkin. Antuk nampenin punika, rasa eling miwah mulat sarira kramane patut katumbuhang. Pikobet ring tengahing krama desa ring Bali sampun sayandangan kapanggih rauhe mangkin, ngawit saking mauyutan pantaraning semeton desa indik ngadegang bendesa, indik kawentenan genah pura, miwah saling congkrah pantaraning pasemetonan krama Bali. Manut budayawan Dewa Ketut Soma, pikobet inucap pinaka biuta sane nglimbak sangkaning ius alikan jaman, politik, tur sayan reretnyane rasa eling miwah mulat sarira kramane. Parilaksana krama Bali sampun mauwah, mauwah dados parilaksana sane sayan reret. Pergeseran perilaku krama Bali saat ini bukan saja karena pengaruh zaman, campur budaya luar, tapi pudarnya nilai-nilai budi luhur lewat ucap, pikir, dan laku. Bergeser bukan karena kita jadi modern, tapi karena dunia makin riuh oleh ego besar, semua mengaku benar, kompetisi tanpa arah, jadi persaingan demikian tidak sehat. Kemudian komentar dan tutur kasar di media sosial jadi panas, saling menjelekkan, sehingga kesadaran itu makin jarang tersentuh. Nah, kita sibuk hafal teori moral, tapi lupa kita mengolah rasa dan laku batin kita. Nah, inilah yang bergeser bukan di tatanan fisik semata, tapi di rasa. Jadi rasa eling dalam diri, mulat sarira, maupun eling masemeton dan sejenisnya. Soma ngawewehin, ketah taler kapanggih indik kasumakenan krama Bali ring sajeroning ngemit tetamian leluhur sane munggah marupa wangunan-wangunan pura. Rauhe mangkin, kawentenan pura sane pinaka tetamian sampun akeh karuntuhang, kauwah nganggen wangunan anyar sangkaning polih dana bantuan. Wewangunan inucap nenten ja iwang, nanging yening wangunan sampun madue kaperluan utawi tetamian, patut wantah kabecikang utawi marestorasi, nenten ja karuntuhang, mauwah antuk wangunan anyar. Juliana, Bali TV.